Kardom, adap abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong aphan ke COVID-19 avur keso kang-armuchot a-district pusi hokponlo, bonta keso kelong angthek ke arnivang ta nangbatbom. Ahokpet ke ladak arat atum satlang ke-endun aphai abang jumpik pusi birta kirip dam ahut longpon. KAT News pen kelongdun abirta lang-ik tha. Repo niphai 25 pen Jakhong niphai 1 arni an Nijang Karbi Anglong arlo kadokave bang 888 abang along COVID-19 akeso angthek longpon tanglo pusi okpran kelang asaikhi Joint Director Nukul Shyam pen ajok pherangke aphan pachini. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত যোৱাকালি 1/7/2021 চনত আমাৰ total rat test হৈছিলে 260, 260। তাৰে পজিটিভ আছিল ফাইভ নাম্বাৰ্ছ। আৰু এই পাঁচটা কেছ ডংকামকামৰ ব্লকৰ পৰা এটা আৰু বৈঠালাংচু ব্লকৰ পৰা চাৰিটা। জিৰিকিন্দিং আৰু উম্পেনাই যোৱাকালি জিৰ' আছিল। আৰু টোটেল আমাৰ এই পাঁচটা ধৰি যোৱাকালিলৈকে আমাৰ 888, 888 positive case. Cumulative na? Cumulative. Rongso Rongbot arat along ta keso lote se kachelang ahem along pale daprang nangji pu kechethanbomlo, bonta West Karbi Anglong ahempi Hamren Sub Divisional Hospital along ongdung arong arat atum COVID-19 avur ajoine damhai abang ave pusi Superintendent Doctor Jacqueline Teronpi pen ajok ningjepon. Apor ateng pen se kelang ahem along kevanvedet ajoine Jakhong niphai 1 arni anta Meghalaya border kedai Ningkreng arong amekar Hojen Sing Teron pu abangphu pen se lang pameme longle ako si apran dam nangjuilo pu alamthe alangli pen ningjepon. Lasi kaphere kathirik abang kethan tap alam arjuje ra kadokave arat atum ta vaccine ke-endun repji aphan ta alangli pen choningri ponthu. Mane hala un-elo ba, keso tanpik ahut ansi kevang ajoine si alangli Diphu an pale un-edet si tovar abangsi alangli chevoi nangjuilo, laso alam pon neli ta ningduk-ikpiklo. Lasi neli rat atum aphan isi kenangsot ba kachoningri isi kepadoi pu abangke lapulo, la-an apor arni ladak nelitum West Karbi Anglong lapen ladak Hamren a-hospital along ta vaccine kipi asai denglo. Sita ning oi meme, ilitum ladak local amonit atum ba West Karbi Anglong ladak genuine, ladak kedo barim, ladak asor atum abang vaccine ke-en abangke, laso ingprim ke-en abangke ardi pipedet. Lasi aphrang phrang arni abangke hapu bang kona aso bang a-district asor atum si bang pen ladak vaccine nang-enlo. Non abangke neli bang choningri pu abangke non ako puthot isi government atum isi asai dengthu-iklo je anuttin ningkan 18 pen arta ke-ong atum an ke vaccine en nangji pu isi government pen isi asai deng-iklo. Lasi neli rat aphan choningri-ikji je nanglitum thang pherere pen matha thepin pen bang kechethan alam, kechethan tap alam, lahai bang chibikok pen ardi pipe pen je vaccine en nangpo, pen ako rat aphan laso a-corona keso pen pajok van nangpo, ilitum khei apharman pen matha pen anuttin ta vang pen vaccine nang-en hur asonte meparji pusi neli. Law and order ahin pen ta rat atum COVID-19 aron ateng pen kekroiji aphan sai angdeng dengponbomlo. Lapen aron kekroikre atum aphan ke adai areng ta enpon nangkoklo, bonta adai areng ke-en pen lok ke keso avur kekakji kali, lake rat atum ta sorkar pen kapethik aron ateng pen kroi nangji pusi Hamren Police Station Sub Inspector Anthony Rongpi pen ajok KAT News pen ajok rat aphan kachiningri pon pado. Dak curfew ke arni asam baji 5 pen adap baji 5 adap an, lapen adap baji 5 pen arni asam baji 5 an abang ke lake monit atum aphan avarsai kipi asonsi lason sorkar pen tholo. Te vo phis rame laso angbong pen monit atum aphan mask kapachekup mate hodip lason kapachekup aphan sorkar ahum pen lason hukum tho. Te vo phis rame la monit atum chekup kedet tik, lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen sitame lamthe aphong aphong lo pachinitang, rat atum aphan pusitame mate ladak ko-an ma ladak amuluk atum aphan lason nelitum lamthe pen, lamthe kethe pen sitame nelitum pachini bomlo. Lapen arju thekthe an atum aphan ke nelitum fine ingthan pon bomlo. Chuhet achiklo pusitame, mate June achiklo pusitame nelitum 16,000 an nelitum fine ingthanlo laso aputhak. Te fine kangthan lok abang ke joike. Te rat atum aphan sitame isi ning choningri parlo. Non la ilitum kesung keboi apor ahut monit atum jongsi angho adip jongsi chikup lapen la corona ateng along kacherap kachetodun aphansi monit atum aphan sitame choningrilo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along Karbi Anglong Sport Association vaisong pathu aklam ingnam kacheman bom abirta Dongkamukam rongsopi pen KAT News apherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Kedamtang 2019 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arni Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen West Karbi Anglong Dongkamukam vaisong pathu aklam ingpu ponlo. Vaisong pathu aklam along football pen chenglok akaprek kaprek kapathu sitame kachepade pado pon lapen kacharli avarsai sitame pado pon. Bonsitame Karbi Anglong Diphu KASA pathu aklam along ason ingthirjir lapen kangthai dang ason ke West Karbi Anglong Dongkamukam vaisong pathu aklam along nanglitum kadokave le kelangdam lapen exercise aphan le dam pusitame ingnam arlo ketet aret asonsi manpo. Athe vaisong pathu aklam ameiphu Horen Sing Bey aphan arpu peklok pen pini arni anta thangnat kapangthir asai ke kedeng pon kavedet ke manghumeme alam binong. Labangso pathu aklam along ingnam api kapejui pri aphan ma, ma ante ove kimi atum ason ason kapathu kachepate lapen kapathu ahin kacharli avarsai kipi ponji adim ma, laso aputhak apor arnisi ethanpo. Adunthu Dongkamukam vaisong pathu aklam aputhak Nijang Karbi Anglong pen inut kachethang klong a-YouTuber Rublin Diary pen kachiningri pon aputhak arju-ik sinang. Dongkamukam KAT News apherangke, lasi neli men Kelvin Terang. Aphrangsi le Dongkamukam along na KASA Stadium, Karbi Anglong Sports Association na vaisong stadium mate pathu aklam alongsi do. Lasi labangso adim along ko-ansi mane kemesen mate kosonsi ke mane khayon dak ma laso aputhak mane kangram ma kedo mate lockdown ajoine si son cheplanglo si labangso aputhak dak non kedo bom situation apot non nelitum along Karbi Anglong si thangphlum, si thangnai Rublin Diary alang YouTuber si klem abangpi aphan non paklang si non cameraman aphan hem pachinilo. Alangli lo. Lapen alangli lapu abang ke Dongkamukam along itum pherangke alangli ke senior nai abang lo, abang isang along kehilo. Lasi bangso dak an ke abang aphan chiningrilo, cameraman aphan. Alangliphan non neli arju ponji, alangli dak ke Dongkamukam mate West Karbi Anglong Dongkamukam Vaisong Stadium along, KASA Stadium Karbi Anglong Association Sports Association along kosonsi dak kevang abang neli ketheklong ma laso aputhak alangli kopi mane koson pu ponji alangliphan si dak apor pilo non neli laso aputhak than matha dak pathu aklam aputhak. Kalang, la Dongkamukam Stadium, KASA Stadium hedi langmepik. La neli ta shoot aphan vanglo. Kevang pen achar pen langme-o, sono nanglutlo ma kangram. Ingrampik an. La program pen ne dohutlo te anta ingthai pen, ingthai pen langmepikpik. Amat la pini abang ke asapso ning dukchet asonlo. Lasi neli isi choningri kangtum abang ke laso a-stadium aphrang la program kedo ahut ason le kaike ta maintain ver. La pangram susedetji pusonte mesenpo pulo. MP akehai atum kedo pen non develop pik anlo Karbi Anglong, ladak Dongkamukam amat pusitame la stadium ta kaike ave. Aphrang ke lapu asapso la program pu pulote pangthai vongbong pu lahai kangni athai ta jat ta ave. Non abang thu ke langmepik anlo lapu ta kangni athai ta do-olo, lapu angsong ta dolo. Anta non abang ke la kangramsu abang kaike ta maintain ver, kangramsu abang pavedetji aphan he. Lasi neli kachiningri kangtunglo. Ai senior reporter Dongkamukam pen alangliphan sapso pen chihek pen karju ponji, alangliphan karju ponji samtu kelang pen. Lasi nangli ma sapso alangliphan karju ponji aphan neli apor nangpilo. Alam abang lapulo, aphrang ke KASA pu ansi Karbi Anglong adochot KASA president pulote itum kachinghon nai lake CEM Tuliram Ronghang lo, alang ke KASA president lo. Aphrang ke KASA ansi dochot lapen ke alang kabor-i ajoine ke ha Diphu along ta sport complex dolo, ladak ta sport complex dolo. Lapen ke non aphi abang ke West Karbi Anglong Sport Association pu ako sengthu pen abang ke dak ke MP Horen Sing Bey si a-president lo. Laso ateng pen neli kethekdam long abang ke halapu an East Karbi Anglong lo KASA abang ke ameiphu ke Tuliram Ronghang, alang ke hala KASA sport complex abang ke kita ekdom ingthai lor mepik chelangverlo, alangli ke kita KASA Stadium along chedam pen alang ardap morning walk kadokave ta laso ili kadokave social media along ta theklongvoi. Lason thakthaksi non aphi ke alang West Karbi Anglong Sport Association ke MP Horen Sing Bey aphansi peklo, lasi West Karbi Security Service ahin pen Jakhong niphai hini arni methang asai hem along Karbi ariso ejang atum aphan security, bodyguard, driver lapen housekeeping aseke kipi lapen kangvai pon. Karbi Security Service kangpu lake Karbi Anglong arat aphan isi mesen asailo. Athe penang an atum Karbi Anglong along choklem chodam avarsai kave ajok sai jokje akehelo kachongdat dam atum do. Lahai alam pen kamatha dam parsiksi Karbi Security Service pu Diphu along biponlo. Karbi Security Service kibi atum Bimol Killing, MD Sonju Teron, GM Richard Teron, Supervisor Dhonsing Teron, ex army lapen staff atum pensi patirpi ponlo. Labangso service along non amat ke madu pen ta kerap longlelang, alanglitum jongjung pen pusi pachini lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kerapdunji aphan kachiningri pado. Non amat kadokave bang 150 sose armu do lapen kangvai pontang atum pen ta laso avarsai kelong pon apot kachoro pado pon. Itum non dak binangkok ma, mate donangkok ma. Lake non ilitum tame theklonglo, banal no chinilo media atum ta. Je ilitum non ason apor ahut ko-an itum dak Karbi Anglong osomar atum Bangalore along, Kerala along chongdat dam pen kachingthang dolo. Lason akesung chetonglo. Chetong nang ajok ke lalo, itum dak keklem aso save. Lasi nelitum ahin pen matha pensi laso abang itum license vanlo. Lasi non dak Karbi Anglong ko-an ma itum security guard pu kali. Dak ilitum bodyguard pen chenglok, housekeeping pen chenglok, lapen te driver pen chenglok. Lasonsi nelitum kemang ason an abang ke non itum, un an abang ke itum bor-i ponji pusi mathalo. Lapen te angkon itum non isi kechoningri dothu. Nelitum non abang ke nelitum jongjong pensi chepatiri ponsi, nahap dak kerap avelang. Nelitum jongjong pensi chepatiri ponsi, staff atum pen lapu, isi mane sekai sini pu chirung pensi itum training ta pipon bomlo, pini pen chengponlo. Lasi non nelitum kechoningri kangtung abang ke, itum council along kedo, itum sir, kachinghon sir Tuliram Ronghang, alangliphansi nelitum tovar cholangdinglo, nelitum aphan nangkerapdunji aphan. Lasi laso akesung along nangchetongdun cherapdunji aphan abang ke, nelitum non jasemet pet abang ke council atum aphan tame isi kechoningri padi krim lo mane nelitum ahin pen. Lason akesung apor ahut nelitum aphan ta mane nangcherap chetong tha, nangchetong tha pusi nelitum ahin pen nangthan choningri pachinilo. গতিকে মই এতিয়া আমি ষ্টাফ সকলোৱে মানে আমাৰ আলোচনা কৰিছোঁ কি আমি ছিকিউৰিটি লাইচেঞ্চ আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত আনি আমাৰ যোনটো আনএমপ্লয়ড, যোনটো তাত মুম্বাইত কিছুমান থাকে, কিছুমান বেংগালোৰ থাকে, কিছুমান কেৰালা থাকে। গতিকে তেওঁ তাক নাযাবৰ কাৰণে আমি ইয়াত ছিকিউৰিটিটো লাইচেঞ্চ আমি লৈ আনিছোঁ, ISO লাইচেঞ্চটো। গতিকে আমি আমাৰ ইয়াত যোনটো আমাৰ যোনটো ছিকিউৰিটি ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙে আমি নিজৰ ৰাখিম বুলি আমি চেষ্টা কৰিছোঁ মানে। কণ্টেক্ট কৰিব লাগিব, কণ্টেক্ট কৰিলে চব পাই যাব ইয়াতে। কাৰোবাৰ প্ৰাইভেট ড্ৰাইভাৰ লাগে, সেইটো আমাৰ অফিচত পাই যাব। আৰু ছিকিউৰিটি লাগে, ইয়াত পাই যাব। Si dak itum office kurilo, February 9 pensi ne opening lo, lasi non abang ke training pipon bomlo. Itum pachun aphansi itum bor-i ponlo, lasi a problem me thangta avelo, license sob pani sob chingki laplo, lasi license ke thang problem ave, lasi nelitum dak start ponlo. Lasi non kadokave arat lapen kethe keding atum tame nelitum aphan la security abang nangdevelop aphan anuttin tame kethe keding ta en pon nangpo pu itum ning chethe ponlo. Wire kepi dun ason dolom. Oh, non itum bipon bomlo, four lane Khatkhati along tame itum electric ta bipon bom, driver ta pibom, security guard ta pibom, lapen bodyguard ta itum pipon bomlo non mate. Bang ko-an bak dolom pin? Non make itum pine 10 ne dopo. Bang 10. Dak laso a platform kevan ke ning arong olo, athe itum an kacharli ke-ong, kethe keding atum ke-ong sami lason opportunity kave ajoine si non hai chobaipo, klempo lapusi, hem gem pathupo, thangbak be asai si, amu bang be asai si hem chepadampo, lapusi akai arjon ke kopilo keklempo pu latum a-aim ta avedet asonlo. Athe alangtum kacharli kedo olo, sitame alangtum charli puvoiphit sitame thang opportunity ave, thang alangtum keklem ning hang adim tame klem athai ave ajoine si pu hem kok chesongphranglo. Non lason itum aphan opportunity nangkipi, asap ovet asai pusitame itum aphan la-an, itum aphan kedevelop pu asystem lo, itum aphan aning nangkaparong, itum aphan aning nangkapathe. Lapen itum ta kachongdat kali jat kali, itum ta isi aman pen, isi a-respect pen itum kedodun long, kethakdun long, bang kethe keding pen chingki chethandun long, kachinidun long ke itum aphan kopai thepik asonsi theklonglo. Itum government ason apotsi itum ning chethelo, athe itum la-an hem majok ta tangka ta ido, tangka ajoine si pirthe keklem. Lasi laso security kelong pen itum nepei nepo ta ning karong an government kalidet private sitame klemdunnoi, nang charli nangji, nang la-an an charli sitame thangta klem athai ave pu nangkipu. Lasi nening arlo ke ning aklong pen kechoropik laso platform kevan apot. Lapen dak laso a-platform kevan aphan tame ning ingsampiklo, la-an itum aphan nangkangthur thek apot riso ejang atum. আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি security service sheet সেইখন উলিয়াৰ পাছতে যোনে মানে দুখীয়া, যেনিবা এইখিনিত বাহিৰৰ যোনে মানে কাম কৰে, প্ৰাইভেটৰ কাম, তেখেতে মানে বাহিৰত যাব নালাগে, এইখিনিতে মানে যিমান আছে এইখিনিতে পষ্টিং হ'ব। গোটেই পষ্ট এইখিনি ছাৰহেঁতে এতিয়া সেইটো ওলোৱাটো বহুত ভাল লাগিছে, মোৰো মনটো সন্তুষ্ট পাইছে। গতিকে এইখিনি কাৰ্বি আংলঙত সেইকেইটাত ওলোৱাটো বহুত ভাল হৈছে, তেনেকুৱা ছাৰ্ভিচটো। তেখেতৰ কাৰণে ময়ো মোৰ অনুৰোধ জনালোঁ যে তেনেকুৱা মানে তেখেতে ছাৰহেঁতে আকৌ আগবাঢ়ি থাকিব। Adap abirta abang lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.